Jadi teman-teman, ini adalah Ambroxol HCl, obat batuk yang digunakan untuk memudahkan pengeluaran dahak ya teman-teman. Harga eceran tertingginya adalah 54.912 ya teman-teman. Nah, jika dibuka obatnya akan seperti ini ya teman-teman. Obat ini disediakan untuk bayi ya teman-teman, sehingga akan ada pipetnya. Terlebih dahulu dikocok terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, di sini untuk anak di bawah 2 tahun cukup menggunakan 1 mili 2 kali sehari, sedangkan 2 sampai 5 tahun itu 1 mili 3 kali sehari ya teman-teman.